leikashi Tangkhulnaobing, kala TCH wui member bing, Hyderabad li pamda khalei ranu, shimshong ungkahaibing ranu, nathum saikorali ringkaphā July kachāng kathar samkaphangwui salam midalei. July kachāng hi nathum saikorali Varivarana somida, Varivarana lumashanmida, tacham taram eina, kasāsā saikora tānapnap eina, ngacham tham eina sākakhuiya, kala sokhamiya kachāng mirin ngasāranu kaji hi yaokhoma iwui sokhami kala salam tuinei. July kachāng hiliva devotion message hi Tuesday eina Thursday kachida chihomichingra. Nganākakhuiya nathum saikorali Varivarawui sokhami ngasālākranu. Aja zimikshowui devotion message hi ithumna Matthew chapter 11 verses 28 to 30 li yangngarumkhavai sāsa, ina pāshokmiga. Iwuili rālu, kachotta kala otphun kharit kaphungbing saikora, ina nathumli ngasāmkhui ngasakra. Iwui kashai hi eina phunglu, kala iwui eina tamkhuilu, kaja iya malung khanimana, wuklung tākhui kahaiyana, kala nathumna ngasāmkakhui samphangra, kaja iwui kashaiva phungpailāka, kala iwui otphun ngavenlāka. Hi Jishu Khrista a mashāna, awui phasā eina okathuili ringda leilaga, ana awui invitation, ana khangahotda tuinei. Leikashibing, arui thot hilila, aruiwui generation, aruiwui situation hilila, Jishu Khristana ithumli, iwuili rālu da hodalei. Kachikathā mili hodalei khala jiakha, ot kharit kaphungbing, wukkakhanangbing, ningkachotbing, kala kazā khanangda khaleibing, ithum saikorali Jishu Khristana hodalei. Okathuiwui sinā lupā lan eina kakaramna wukkhanangda khaleibing, kala ning chingri kahai, leilonglaga ning chingri kahai makhaleibing, deficit tākahaibing, kala zākhavai mangkhavai kacham marānaobing, Jishu Khristana iwuili rālu da arui atam hitharan ithumli hoserda-lei. Khiwuivang eina hokhala jiakha, Jishu Khristanava iwuili rālaga rāngasāmkhuilu jidalei. Kha ithumna Jishuwuili mavāakhava, ithum chingri kahai masamphangmara. Jishu Khristawui eina tāthui kahai mi kachiva ina hi guarantee mishapa. Kalikhala chingri kahai masamphangmara. Hungkhawui vang, okathuiwui ringkaphā lumkhalao morei china ngaphumhaida, maliphaida ringphāsālapaiya. Kha masāngmara kho. Jishu Khristawuili maleiakha, Jishu Khristali manganaiakha, ithum kakhanang, sikafu, kachot, ot kharik, otphung hi ithumwui yer ngasāhaora kho. Jishu Khristana rālu, khanangda khalei, chotda khalei, iwuili rālu jidalei. Khiwuivang khala jiakha, ava acham mathālāk kahai, ava malung khanima, wuklung tākhui kahaiya mi khamathā mina da a mashāna hānga. Awuili ngasāmkakhui samphangra jidalei. Awui kashai hiva phungpailāka ji, ngavenlāka ji. Chiwuivang eina leikashibing, wukkhanang chotda khaleibing, ot kharit phungda khaleibing, Jishuna arui iwuili rālu da hāngdalei. Jishuwui otphung khangaven chi ithumna phungkhuilaga, ithum ngasāmkhui khavai, Jishu Khristana hoda lei. Ithum okathuiwui ringkaphā lumkhalao, okathuiwui phasāwui ningkachāng chili mangokthuihaila, Jishuwui thishurlaga, Jishuwui kahāng nganāda, ithum Jishuwuili ngasāmkhui khavai Jishuna hoda lei. Awuili kharā mi kachiva chingri ngasāmkakhui samphangranu. Amen.